kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Manang Nena. Kumusta kayo dita muling, ading ko? Nasaya at latam, Manang, si Kangay. Kumusta ka matandita balasiw taaw? Nasaya atak nutlaang dito'y ading ko. Aywan gayam, matuloy ka di pa iti planom amang iparenovate iti sari-sari store ni Nanang Ide? No kayat mo, iparenovate mo, tauray da kami kinlakay ko ti mga sikasaw. Ay nawaw, awan ti trabaho yu aya. Awan Manang, no kayat mo di palawaan tayo tapno agbalin ag grocery store. Kantap no kompleto ti ilako tayo. Di adan to negosyo no agawid ka. Kayat ko dayta muling. Manungat ti kasapulan a kwarta. Itiks kontokin ka Manang. Agsalud-sudak pa'y tapno amo tayo no mano ti budget a kasapulan para iti grocery store mo. No kasta, palawaan nyo pa iti sari-sari store na dinanang yu iday. Wen tatang, kargaan tayo manen. Masapul laang apalawaan, ta grocery store kano ti kayat ni Manang Nina. Ay wala, iti pa'y aplano ti kabsat mo, ngay parenubit dayta. Ang saan anatulaw ta nagabrod may. Isungarod ada kami pa'y laang ken burnok ti mga sikaso tatang. Ang amuyo kaday taramidin yaw. Amuyaw ti mangipataray iti grocery store, muling anak kaw. Ay nawaw, dayta laang aya tatang. Nalakalaang dayta, da kayo kidimod. Nay, agalas 10 mo kaya man. Wen nga rod, ipapudot yung ti kapi tatang. Nay talaan, tinapay dangay. Gumatangak laangan iti tinapay di ta store tapno ada meriendaan dagiti nagtrabaho. Ana, agawa am nga raw. Sigurado ang mabisinan na kita. Ay nawaw, apay nga'y adi ka pa'y laang nakasagana, Nena, my friend. Sana ka rumor ita Adela. Itian niya aga po, katunggal day off tayo idi, kat kay kayat mo matiag pasyar. Awanan kwartak friend. Ne, kasano na pasamak ti kasta, kat kasusweldo tayo laang mat. Impaw it ko nga rod iti kabsat ko. Kasta aya? Wen, impaw it ko para iti grocery store a negosyo. Isuda ti mangilakad iti permit kan aminen, friend. Talaga mat a business-minded person kanya, friend. Ayun tapno danam na maal ka pagbiagak no malpas ti kontratak. Narigat ti trabaho dito'y abroad, friend. Saan ang mabalin na tong palbiag ngagtrabaho ak dito'y? Sa bagay, mayat dayta nga investment mo, tapno adamot pakakitaan iti kwartaan nagbanugam. Naalam, friend. Iso ada kayo pa lang ti rumwar. Tawan ti budget ko ita. Agpeles kakit day. Ilibre ka pa ilang ita, friend. Awan matla ang kadwam nga agbati ditoy. Rumwar kami amin. Hello, muling. Nakaawag ka mat Manang Nena. Kumusta nga iti grocery store ko dita? Nalpason ti permit. Isu na laang ta masapul agumatang iti talo a freezer. Nanginan sa amot ti freezer. Kasapulan ti freezer Manang. Manupay ti kurang aya. No mano ti maipawit mo, isu ti budget may. Sapay saan kami pa yan nagsweldo. Ay nawaw. No ada ti savings mo, isu pay laang ti erwar mo. Sige, makitan to. Ipawit mo adagos no adda. Iti kastakot makumpleto mi ti gamit. Plano mi nga minti manglukat iti grocery store mo inton umay alawas. Nalawan, di kay madanagan. Mangipaw itak manen, tapno malpasan dayta. At yung timpagatang mga frozen foods, bakit? Ay nawaw, nagadumat tanday ta burnok. Wala ta, talumot ti freezer ang ginatang ta. Di mo unay adun Tapno weekly langan, ngag-purchase tayo. Ay nawaw, agpampanunot ka kadi burnok.
No igatang ta amin iti groceries ti kwartang impaw iti kapsat ko. Anya ngay mati mabati apara kadata. Ay po na niya. Anya nga ruti urayom ngay. Kisayam ta frozen foods tapno saan adakkel ti bayadan ta. Dagiti frozen foods lahat. Wen, sapay nagngingina dagita. Ay nawaw. Nagadaw na makmakan muling. Ginatang mikin burnok day tatatang. Mangan kayong matan nalpas kamin itay. Nangalaan yung matitinggatang yaw kadag ito amakan. Ni tatang mut, kwarta mi ti inggatang may. Pangalaan nyo kung may tikwartayaw katagpada kayo matinlakay maungawan trabaho na. Gaputawan trabaho may, panunutan yung matan nga awan pulos ti kwarta may. Amangan ko na. Awanan ti adu asa utatang, mangan kayo kay di numabisin kayo. Adu pa'y ti aramidak iti grocery store ni Manang Nina, nagadu ti may display. Mano akarton lang, ba't di nakita? Nagatadday jay tatang. Manaw ti impaw iti kabsat maw para ti grocery store na aya. Di yun sa ludsudan numano. Adamo ki dilistak panawang kayo pa ita i-display mi dagiti ginatgatang may. Makaamu kayo matan amangan dita. Naimbag abigat yo tatang. Nakasapsapa kayo mo nakarieng. Itay pa'y na kayo ngay. Apaya nalanaw kayo nakarieng. Ayan ti asawa. Nakaturog pa'y laang tatang. Nasapa pa'y mo ngamin. Alas 10 ni tiyang sapa. Nasapalat tatang. Naladawon Asino nga iti mangilo ka ti grocery store ni Manang Mau no kasla. Siyak tatang. Sayang na iti customer ko Di kay madanagan, tamang lukatak malaang. Walang consistent kumama. Tapno sana may lawlawan ng iti customer. Ay kat pasensya napuyatak mo ngamin. Di kay ngamin agpuyat sa paan nyo ti marieng tapno adda mapaglakwan yaw. Amaw kadakkel ti kwarta nga enwar ti kabsat mau para ti day ta grocery store. Adaya imbagak abasit laang tinruar na. Awan mat Mala, manglukat ka kidain, tay supay na daw may gumatang. Hello Manang Nina. Apingita lang nga sinong batam ti awag ko muling. Pasensya kan Manang, busy ak ngamin. Itala ang anawaya anak. Kumusta mo ti grocery store ko dita? Adda magkidi customer Manang. Kumusta mo ti Silsio iti may sangal daw? Numaminsan dakkel, numaminsan basit laang. Dipidipindi mo Manang. Saan nga agpapada? Nasayaat nga rod no kasta. Isupay latamot ti ganansyayo? Tapno adamot lang ipaswildok kada kayo Wan Manang. Ala, kitaan nyo ti kwarta. Aglista na sayaat, kandi ka agpautang, tanarigat tagsingir. Ang mga numabangkrap ti negosyo. Wan Manang, kasta ti araramiden may. Nala, nasayaat mo't nga rod no kasta ading ko. Kinumustak lang ti grocery store ko. Ala, agpakada akon, tagtrabaho kami manan. Okay Manang, agan-anad ka dita. Apay ma, takasta ti aramilin niya umulaing. Ay nawaw, apay akasat ibagbagayo tatang. Awan mo dakas nga aramiden mi Agin babak ng kayo mutan iti asawa. Agsaysayang kayo laang iti kwarta. Agsaysayang, adda ayamot masaysayang. Nagadaw may padil-delivery yaw. Kad kita am nagiti kukom. Di Q-Tex. Nagapon ti kwarta gas-gastusin nyo iti asawa. Kwarta ni Manang Nena ti daduma ngam saan mo't nga amin. Kaslas will dumi mo't ang mga asikaso iti grocery store na tigas gastusan may. Nay, kitaan nyo ang mga malugi na itang store. Ay nawaw, amumi day tatatang. Adamot common sense may. Saan masapul nga ibagayo amin nga aramiden may. Narigat ti trabaho ni Manang yaw, iti abroad. So, di kayang saysayang ti kwarta ako nagmanay. Ikan nakmampay ti kwarta muling bakit? Sa dino ti papanam aya burnok. Iti ayang ti gayim ko manana. Ay nawaw, anya ti aramiden nyo ijay. Agawid ak tumot la adagos. Ikan nakmampay ti kwarta ko nak. Adda aya kwarta nga impadulin mo. Kisayang pala ti koleksyon Manaw, 500. Nangalak iti 500 iti napalabas nga aldaw.
Isungay kanak, tatultulungan kamot no nawayaak. 500 lang ah. Agawid ka adagos. Wen ka day, danag mon aya. Ay nawaw, dahil talangan, tinabati ala ko tayo. Wen. Basit mo't gaya mon. Masapon nga purchase naman ang. Ay nawaw. Adda nga raw, ti mai-purchase. Di koleksyon ngay. Manulaang mati koleksyon anabati. Kurang dayjay. Impautang mon samot nga men ti daduma. Saan ah? Nalipatam ka diti kwarta ginastos ta? Nakasta nga ron, agpapawit ka pailangan ka ni manang mo. Anya ti ibagak ngay. Ibaga mamang ipawit manan, taawanan karga ti store. No ibaga na ngay nga i-purchase ta ti koleksyon. Makamu kamutin nga agrason ah. Kabalam na ita, sika pailang mahit. Anya ti kunam muling. Awanan karga ti store mo manang. Anya? Awan mo ngaminan mai-purchase manang. Ay nawaw. I-purchase yu pala ang ti koleksyon nyo ah. Ay, kwa manang. Kurang ti koleksyon. Anya? Dakkel timpaw it ko akwartakan ka ide muling. Umawagak ka din no umanay ti koleksyon manang. Numano ti koleksyon nyo dita, isupay lang ti gatang yo. O sige, no kasta ti kunam di iso ti aramidin may. Wanan ah, awanan kwartak. Kandakkelan ti nairwar ko para iti dayta a grocery store. Okay ka laang ka day, Nina, my friend. Madanaganak nga rod friend. Ay nawaw, apay, iti anya agapaw? Anya launa iti pagdandanagam? Ni ading ko di mawag itay, kat kurang kano ti i-purchase da. Nay, kunak mano dakkel ti inpawit mo ide. Unmat, ngamno apay akurang kano ti koleksyon. Ay sos, amangan mat no tila pangigasgastusan da iti kwartam, friend. Dayta nga rod friend. Nagtalekak kan kwa na takabsat ko kat nga rod. Ay sus, adu ti mabasbasak akasta, friend. Sapay la kumaa, ta saan nga ramidon ti kabsat ko ti kasta kanyak friend. Sapay la kumata di naklukwan. Di bali talas da ito yan, friend. Numalpas ti kontrata ta, di makaawid tamot lang ni J. Pilipinas. Si Kanton ti mga sikaso iti bukod mo a negosyo. Nena, anak kaw. Siyak nga rod tatang. Apaya di mo yung pakpakamaw nga gawid kagaya mita. Kaya't kayo asorpresaan tatang. Ngam nakarikap mo ti grocery store. Damuling ngay. Mardamat nga gasawa. Kunak adi da irikap ti store, tandak mat. Isupay ko mamad ti may lakaw. Ngam amangan ka nun agkamali akiti sokling ay titkaw. Sa dino tinapananda aya. Dahil ti jak amaw. Awan mo timbagada. Ludado bakit mamin ano ti makalawas arumwarda. Ay nawaw. Kasano nga iti store? Sagpaminsan lang ay na may lukat. Ludado maladaw pa ita maaldaw ang damot ang makarieng. Ay bon gayam, imbagada ka dikin ka ngayon lako dan tido a freezer. Saan matatang? Ay una yun nagitatatao. Iso na ba't lang tiyagar aramid itirasaw tapno mabangkrap ti store. Anya? Naimas at talaga ti makan ditoy. Burnok lakay. Uwan nga rin bakit? Nabsugak si ka. Sulit ti binayadan ta. Kaano man nga umay tangay? Depende ano adati ipawit ni manang nena. Kano adati koleksyon. Medyo narigat nga minti agdawat iti kwartakin kwa na itakat. Naimbag ko nam ata na ilako ta ti dua a freezer. Isu nga oray awan ipawit na kat adalat ta kwartata. Imot-mot gaya mo nita. Wen nga rod. Nalabos matan ti kinaimot na ita. Narigatan ang madawatan. Isu ang masapol nga ibirok tamad. Nasaya at matanagawid kayo na dwa, muling, burnok. Manang nena. Di yun am namaan nga gawid akitan niya. Di mo matimpak pa ka mo nga gawit kagaya mi tama nang. Una, takayat kayo asorpresaan. Ngam ne, siyak mo't gayam tinasorpresa. Anya tinararamid yu ti grocery store. Ayan dagiti kwartang impapawit ko.
Ay kwa manang, Ibagayo ti punno kanyak. Ginastos yu ka di. agpalawagak manang. Wan no saan laang ti sumbat ti saludsod kumuling. Pasensyakan manang. Sapay la kumaat mapakawan na kami. Nailawaan ang nagastos mi ti dadduma. Awanan kayo itibain. Agrigrigatak ije abroad sa ita kastoy ti madanunak. Namukla nga kas sa taramidin yu kanyak. Sa anak latakuman anang irwar iti kwarta. Bayadan yu ti kwartak a ginastos yu. Apay ngamin ngimbagam ti pudno ka ni Manang. Ay nawaw, awan nga rudan. Awan mapanunot ko arason kat nakita ng ti grocery. Sapay dakkel ti pabayad na. Bayadan talatan Pudnumot a ginastos ta ti kwartana. Pangalan tangarod nga iti bayad ta. Makipurdyata Anya nga tano agabrod ka. Diyak kayat. Narigat ti trabaho ijay. Makipurdyata laangan ta inutan ta abayadan. Kasaritam nga rod ni Manang mo anya ti may bagana. Bareng umanugot nga inuton ta abayadan. No okay laang ken ka kat inutan mi abayadan ti kwarta manang. Binulan ngagbayad kayo kanyak. Wen manang. Uno kayat mo ti agabroad. Tapno makabayad kayo adagos. Diyak kayat manang. Narigat kanumot ti trabaho ijay. Amumot lagayam. Apay asinay sayang yu ti kwarta a nagrigrigatak iti abroad. Biddot mi dayjay manang. Kasla saan kayo ngagpampanunot iti asawam? Mapambanno ka iti abroad? Sa ita? Agin babak nang kay magayaman dito Pilipinas? Tidakas na pay, ti kwarta a nagrigrigatak ti gasgastusin nyo. Saanan ang maulit manang? Talaga saan na maulit. Tanumay papan iti kwarta, saan kun ngay talag kada kayo ti kwarta a nagrigatak? Saan kay matgayam a mapagtalkan? Ay nawaw! Di mo gastusan ti kwarta a nagrigatan ti padam a tao. Agbalin ka kuma a mapagtalkan iti amin a banag, kan iti amin nga oras. Iti kasta, kat saan a madadael ti panagtalakdaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, kunaklakit din no asino ti naka-flashlight si kamagayam Mari Erlinda. Sapay nadagsan tabagas a binagkat mo. Ay, hanyangay nga rod mare. Di mo't mapangnamnamaan ti asawa. Rabiin, ngam di pa'y nagawid da di awaldo. Ay nawaw, itay pa'y anagawid nila kay kumare. Itay pa'y alas 5. Adda siguro man ang ti kinasinarak ti loko mare. Anya? Panagsuswildo ita mare. Sigurado anapan iti ayan ti babae na dayjay. Babaero a talaga. Lukas ta. Adda babae nila kay mo, mare? Adda mare. Nabasak ti tiks da iti tunggal maysa. Adda pa'y nangisend iti ladawan da kanyak mare. Ay, oo na yan. Agkurkurang kay langaruden iti kwarta. Agbabae pa'y laang. Ti kinagatal na ngamin ti ipang pangruna na mare. Ay sus, nakabutbutang tikas na, mare. Jay sakit launay amaala na. Pudnutan ako na mare. Talaga pagtalawak dayjay no agawid pa'y lang ije balay. Mangibabain nga asawa. Nasayaat mo, tanagawid ka anwal daw. Wen, ta dito'y matibalay ko. Agraraman ka kidi Balay ko nga ibagbagam dita. Punoy, dito'y tibalay ko. Sa dino ko matitagduma pagawida. Ay talagang agraraman.
Balay dagiti dadakkel ko daytoy a balay. Ket ti kayat ko pumanaw kan. Anya? Di ka man agin didiam mo. Taamok ti amin, Waldo. Anya ta mo maya? Ay nawaw. Ti maipapan iti kabit mo ah. Ah, Alam dagiti gamit mo, ta pumanaw kan. Nukasta mo lang ti asawa. Kay kayat ko pa'y ti agbalin abalaw. Hoy, si bibiyagak pa lang. Gamno kayat mo tisina, diwan lang. Awan mo't langan marikla ka panagayat para ka. Naimbagpay ni Isa, nasingpot kanya. Dakkel tinagdumahan nyo. No pagpilyan na, talaga ani Isa ti pilyag. Kunak tupay kat. Babaim day jay. Nanang, adaak. Ay nawaw, apay ang naghawid kawal daw. Wala ta, pinapanaw na ta asawa. Anya, Kaputa balay dagiti dadakkel na ti pagnanagdan may. Kas jay mo tinti naramid na kanyak nanang. apay matapim manaw ka. Kapilitan na tayo sungarod ti kayat na nanang. At dalagi di sa bali alalaki ti biyag na tayo diyang Erlinda. Ay una yun ti kasta. Lalakiro ka di ayaday jay. Una nang. At dati ilimlimod na tayo diyang babae. No kasta mo lagayam. Nasaysaya at atalagan og sina kayaw. Uli nga ron nanang. Narigat mo't lang ti makikabalay kan ko na. Naimbaglangan, tawan pa anak me. Apay ka doon nagawid na dyan Waldo dito'y balay. Pinapanaw ka na ni Erlinda. Dawa, ito niya ka pa. Sigon iti anak ka. Adda ka no lalaki iti asawa na. Niya. Iso ahusto lang ang nagawid ti anak ta dito'y balay, lakay. Yung mga mo, arabid mo dito istorya na dyan tao. Kano seryoso mo't amang ibagbaga itay? Nung maminsan mo ngamin na dyan, Waldo. Ang dami kalukwan na. Kakasila nga rodan ti anak ta. Kastapay lang matibagam. Ay una yan litaw. Dyan magbagam kininalang mo, Waldo. Pinapalaw na ka ni bakit mo. Unta tang. Yo, bagay, may tuwa dalang tinilag kindawatan. At dagayam lalaki na tayo dyan tatang. Anya, Lalakiro tayo diyang Erlinda. Iso na sa isayan, og sina kami langan. abagan mo ito si Kati Parikot anak ko. Abagan mo rason mo lang data. Ay, saan tatang? Nasing putak tupay. Sigurado ka? Una, 101% sure tatang. Sana siya tenti pariko. Day diyang Erlinda tenti pariko. Una yan ti kasdi apa nagapayo iti asawa, mare. Wala, tama ka paburok mo't ngamin iti dara, mare. Pinapanaw mo ba? Gusto lang ti inaramid ko. Kasjay mo lang ti kaya na. No pagpilyak ka no, kat ti kabit na ti pilyan na. Na, nagpuskol mo ti rupa na. Ay nawaw, dayjay pa ti kunam. Talaga na puskol ti panagrup-rupa na dayjay alalaki. Nagawid nga rodan ijay lugar da, mare. Sigurado daytan mare. Sa dino kumapay nga iti sabali apapanan na. Ay nawaw, ang mga no aramidin na tikas iti inaramid na ide, mare. Ang mga no sabali man ng ti idanon na kadagiti dadakkel nang. Rumwar tumula ang tipod no mare. Saan lang nga may sa ti aldaw. At danto ti aldaw dayjay awaldo. Sa bagay, mare. Da kayong magayam day tananang. Sa dino tinagapuan niyaw. Ay nawaw, nanang. Ha? Di nag-awagan iti nanang. Ngamain, nagsina kayaw kiniwaldaw. Anya? Awanan ti bibiyang mikon ka. Apay akas labasol ko pay. Wano? Sa bali manan ti indanon ni Waldo kada kayaw. Ay di ka nagsaupay. Naibagan ni Waldo ti amin kanya. Iso apang nga asim, tadaywamon ti pamilyamay. Naa, siya manan tinakabasol. Naawan tinasaya at ngibagam, pumanaw kan iti sang wanak. Kumusta mo ni Waldo, mare? Saanin ang nagawid di tabalayo? Saanan mare? Uray saanan nga agawit. Tawang mo la plano ko na makisinublian kang kuana. Nasabat ko nga rod ni nanang na dita paradaan. Kaadumanan sa una. Ay sus, amangan mo't no sa bali nga istorya ti indanon ni Waldo kadakwada. Saan ko naparikot dayta, friend? At damot tan kadakwada ano patsyenda. Maan ano kuma? Wanangam saan mo't anasaya at nga inuulbod ti istoryaan na kadagiti dadakkel na. Sikat ti madaksan, mare. Ay na, mare. Dayjay pa'y awaldo ti kunam. Nalaing nga agaramid iti istorya dayjay. Okay laang nga mapabainan ti sabali a tao.
Tinapatagkan kwa na kat iso tinadalos. Sa bagay, sayang laang ti oras mo no makiapa ka iti kasta klase ti tao. Iso asyak, agtatal na akon. Iso pay ki di day ta pa ka istrisak mare. Kasta amare, di mo istresan ti bagim, tapno di ka agbalin alos siyang. Ha, makapaasar mag. Ay nawa, anya manin ti pakaasaram. Nasabat ko pa'y laang batay dyan nga Irlinda ijay paradaan. Anya ko ba ita? Ha, plastik na dyan babae. Plastik bagay magbagam dita. Pudno mag, agasam tananang ko na nakidin kanya. Ha, painosente ti loko. Di kagsaw iti kasta. Tadi mo nakita doon niya ti pudno na pasabak. Nalawag mag, pinapanaw na ti anak ta. Ti kunan ni Waldaw, adda ka no lalaki ni bakit na. Oh, di mo makita ay alitaw. Pinapanaw na ni Waldaw, tapno na wayada iti lalaki na. Nagitam ka di nga da lalaki di bakit na. Kano day tamat ti kunan ni Waldaw? Nyat amam ngay. Ang mga no inuulbod mo ti istorya ti anak ta. Ang mga no feeling biktima manan ka nagiti istorya na. Adaman kayat ko amamuan, Waldaw. Ay nawa, anya day tananang. Adda ka di pa'y planom ang makisinublan iti dayjay nga Erlinda. No siya, awanin day tayo ti panunot ko. Nasaya at mat no kasta ti kapanunutam. Nagado a babae dita. Naku na, yung pakilalang. Ayun gayam, nasabat ko ni Erlinda ijay paradaan idi na minsan ngal daw. Kahit, Nanang ko na nakit din kanyak. ay nawa, itanya ka pong awagan da kayo pailangit tinanang. Ha, jakman amo iti dayjay a babae. Kalpasan na pinapanaw na kidya balay da. Awagan na kayo pailangit tinanang. Talagang awanan bain mo tayo siya babae. Imaya ta kayat ko maamuan. Noon niya ti pudno na pasama. Linda. Babaero ti anak yo, iso a pinapanaw ko. Hey nawa, sigurado ka ka di. Adda pa manaknak ko tatang. Basaan nyo dagito yung atex, kan mingmingan nyo ana imbag dagito yung aladawan. Nang? Nawa, niwaldumit na dahi tiladawan. Iso nga agpaiso tatang. Naglukaw na di alalaki. Nagturad pa'y amang ibaga, ano pagpilya, kati babae na ti pilyan na. Karkaro kay di anasair tiriknak tatang. Maawatak itan. Sa balit, istorya na kada kami gininarang na. Day tamat ti paglaingan ti anak yu tata. Ti agaramid iti istorya, tapnula ang iso tinadalos iti imatang ti kaadwan. Naimbaglangan tanagawid kalitaw. At dati napating nga ibakin ka bakay. Uray siya, at damot na patag nga ibagakan ka. Umuna ka nga rudeng. Ha? Nakitak ni Waldaw ijay paradaan itay. At da babae akadwa na. Ay nawaw. Pudno nga rog, tinaiba ka ni Erlinda kanya. No kasta, kinasaritam dayjay nga Erlinda. Uwin bakay, kit at dating pakita na kanya. Text ti babae ni Waldo kung larawan ta. Ay mangibabain dayjay a Waldaw. Isumat gayam tayan ti parikaw. Iso ti lalaki. Nimkastapay lang tarabida na. Feeling victim lang maggayam ti loko. Inulbudan na tamanan. Kung laki din no nagbalbaliwon tala lakayanan. Saan maggayam? Ay, Waldaw. Asino jay babae akadwam ijay paradaan itay, ah. Masino o babae na lang? Di ka man aglibaksi ka. Di ko nam kat adda pakipurdiyaam. Kahit isumat. Moment, noon niya tipod daw. Babaero ka. Ha? Nakasalitak ni Erlinda. Si ka magayam tayo ti parikot kay. Apay asyak. Kahit isumatin ang papanaw ka natatang. Pinapadaw na ka. Gaputa kalukwan tala na bidayem. Anya? Mangibabain kalaunay, Waldaw. Nagsasaw ka, kasla si ka ti biktima. Tagayam, si kamat ti agar aramid iti linuluko. Nalabas ka, Waldaw. Lukas na tiyaramid mo. Talaga asad mo abagay, tagpamilya. Ay, Agtugaw ka man matusang. Tay ka pa ya, pumanag na. ay na, masurunak launay iti anak talitaw. Awan mo't maramitan ta.
Inarabid na butang ti kasta. Lalaki, kasta tigalad na. Nalay nga garamid iti istorya ay nawaw. Day tagarod. Santa mo takas day. Nako nampay, kunaklakit din no nagbalbaliwan na dya at tao talakayon. Ang amsan pa'y malagayam. Jak mo. Ngam kinataunan sa amot ti kas day bakit. Ay, nagalas lakay. Mangilawlawan pa'y. Namati kamot nga minadagos itimbaga na king ka. Una, tanudeng-denggat ti bagbagana. Kaslapod no tagayam. Inuulbod mo ti istorya na. Ay, isopay a pampanunutan. Naimbaga bigat mo, Erlinda. Kasta magkada kayo, nanang. Anya ti masapul yaw. Ay, napasensya kan abalasang ko. Ay nawaw. Adda ka di basol yung kanya? Ni Waldo magayam nga anak mi ti ayan ti pariko. Ah? Wen. Babairo nga min ti anak yo. Iso a pinapanaw kun ah. Sa balimot nga min ti indanon na kada kami. Day tamot ti paglaingan ti anak yo. Ti agulbod. Ah, Erlinda, talaga ka di nga awanan planom ang makisinobyan iti anak may. Awanan nanang. Nauma akon kan nakabutbutang ti makisinubyan keng kuana. Ay, no kasta ti desisyon mo, anya ngay nga road. Di ka mababalaw, nga min dakkel ti nagkurangan ni Waldo nga anak may. Pasensya kan balasan kaw. Sino jay babae iti silid mo, si ka Waldo? Ni Isa, nanang. Ay na, Waldo aya, agpampanunot ka kaday. Di mo't imbaga yung agsina kaming kinirlinda. Nukas tamo lang, pumanaw kan. Kumpurme mo tantiyaw awid mo dito'y balay. Ni nanang numangag ngay ni Isa ti kasta kay bagbagayo. Ay nawaw, nasaysaya akit di ano mangag na, tapno amuna no anyat mapaspasamak. Nyamot ni nanang eh. Nukas tamo lang aramidam, Ah. nasaysaya at no pumanaw kan. Pagbalinamatan a hotel to'y balay iti kastang aramidam. Nakababain launay kadagiti kaaruba tayo. Sika di katawaan da. Nay ita, napudot bitang tulo ni nanang muking ka. Kaya't napaya pumanaw ka. Di mo't ngamin makauawat tatang. Basol mo mo't ngamin. Amo pa saan pa lang ang makamubon iti naramid mo pa nagulbod ka na kami. Nangiyawid ka pa lang iti babae, iti balay. Agseryoso ka mamawal ka. Urnusim ti biyag mo. No amo mabasol mo. Di ka nagaramin iti istorya. Aklunem kitday ti bidot mo. Wala, unan. Agpanunod ka na saya at kunakmanain. Saan nga ayam ni ayat? Nalawag ka day. Wan, tatang. Sigurado mo lang asaanin ang maulit tinapasabak. Tano maulit manay. Talaga dagis ka kanya ko. Saan yung tatang? Agbalbaliw ako. Takdiram na tangay bagam. Di ka gan-arabi di ti pakaibabay nan. Pakaibabay nan ti pamilya tayo tigas na ngararabidan. Tasak abis mo ti mang papanaw kang kano. Damanin maamwa. Wan, tatang. Uwing gayam. Mapan ka tayo ni Linda. Agkid daw kay ti pambakawan na. Itigas ta. Nasaya at kayo latta. Uray alanganan nga agsinubyan kayo. Wan, tatang. Kasta teramidag. Pasensya kayo ta nagulbudak manay. Asaanan ang maulit, tatang. Talaga asaanan. Ay nawaw! No nagbidot ka, agpakumbaba ka. Di ka agsasao iti saan apudno tapno mailimad mula ang tikalukwam. Tano maamwanda, nakarkaro ang nakababain ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo.
daytoy laeng Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasaya at magtanagawid kan ruli anak ka. Apay ka din, nanang. At danidalya nga ex mo di tasalas. Ay, nawaw. Anya aramidon dahi ta babae dito balay. May lahang nagpasyar. No, apay ngay may pailangan dito dahi ta akulot. Tangiwat mo. Agsubliak pailangan itayan ni Pari Nardo. Na, kasangsangpot mo lang, rumwar ka manang. Sa anak nga gawid, aging kasan apumanaw dahi ta adalya. No, apay ngamin ang pinastrikyoan. Saan mo't siguro adakas no pinastrek ka? Agawaan niya ang tagsarita. Kahit ang madanunan dahi ta babae dito balay. Ito matamdama. Ay, nawaw. Ne, nagsublay ka mat, pare Ronnie. Masarap nga ro diti dahi dya adalya, pare. Ay nawa, apay ni dalya pare. At dakik dahi ni Jibalay may. Kailin na ka siguro pare. Sigantumot ngamin. In-break mo nga ang tiga po na. At damang ngamin dugdugyot na layak kulok pare. Anya? Un pare. Nakita ki din na panak ni Jibalay da. Kaslasan pa nagsuksukat ka nagdigdigaws. Oray kan pare. Amangan mo no nagtrabaho yung garden. Nalawang ato ti garden dagi jay. Di ang lagit di maanusan di kasya. Siyak mo lang ti may babae no kasi a klase ti babae ti maasawa. Nakauyaw ka pare. Ay nawaw. San apa naguyaw dahi dya pare? Ibagbagaklaan mo niya ti pudnaw. Mangamong ka pare. Sa bagay, biyag mo magkindi dahi ta. Nanang! Adakaw! Lukatan niyo ti ridaw Mabit lang. Apay nga itakala ang nagawid. Pimanaw ka din ni Dalyang. Nagawid din itaypay. Masaya at magtanagawid ang intong sumarunaw. Di yung paspastragan dito balay dahi babae. Ay, grabe mo tikasta anak ko. Awanan ti makagapaw. Tapno umaypay dito yung balay. Inbreak kong harudang. Nagpus ko mo ti ropa na nagpakita pa ilangan kanya. Nagsasao ka kas kala perpekto Basta. Saan akas kang kuha na ti babaeng karapahap ko nanang. Lalakiro kan mamartik mo't lahang dayday. Di yun samot amaw. Anya? Anya ti ibagang pare nardaw. Mga ayo tayo itong lunis pare. Ay nawaw. Asino tagpapas kang pare nardaw? Ikasarkon ni Jinky pare. Anyat ko ng pare. Ulitan man. Abang ano sa balit ng nagkaw. Ikasar ko ni Jinky ko na. Agkasar kami. Tapnulikal kami matayin. Sigurado ka di pare? Sigurado ka ni tidadya babae? Uwan pare. Sigurado akong kan Jinky. Agdakin ka tayo pare. Abe kasta tiisan mo pare. Mas tawag lang. No ape aday di Jinky pa lang mo tinapili mo ikalaysa. Nasingpot nga man ni Jinky pare. Unang kita mamapay. Nagkutong kung saan mo napintas. Ay nawaw, nalabos kami ngagsasaw pare. Ipagbaklaan ti pudno pare. Di ka masaksaktan ang, tayo sumot ti makikita. Mga sawa mo't gaya mo ni Nardo agayim mo, ruli anak ka. Una na, nasino ti nakadamagan niya? Isaw ti pagsasaritaan dagiti kaaruba tayo. Ni Jinky mo ang akalugaran ti asawaan na. Ni Jinky, akasla kawayan ti asawaan na narang. Ay nawaw, kawayan mo't alawlawatum dita. Katisumot narang, nagkutong namin ni Jinky. San ama ilibak akasla kawayan ti langanak. Na, iti panagkunam ka di kat nasaya at tikas nga ibalbalikas mau, Indescribe ko lang narang, si Kamal. Ay sos, makapasair tikas ta pa nagsasaom. Talaga masahir tirik na pudno ti may bagbaga narang. Dita ka man laangan, awan pa'y serserbi makasarsarita man. Ninanang sinong batak lang ti saludsod mo, nakasar ka magtang. Congrats, paray. Agyaman na, pare Rolling. Bantayang ni bakit mo, paray. Ang mga lumaitayab, sabi na pigste angin na, nakakutkutong ni bakit mo. Ay, no. Ape, kastangot ang pare. And Nay? best wishes. Nasaktan ka kaditim bakak, paray.
Lalabas ti kasta pa nagsasawang pare. Uyaw mo ni bakit ko. Ay, sorry pare Makapasay ritirik na ti kasta may sausawang mo Sorry pare. Saan kong inggagara? Saan kong inggagara ko nang ngam kasta mo ti isam mo. Si kamot pare. Ang angaw ko lang na pare. Sana na saya ti kasta ng angaw pare. No awan na saya nga ibagam. Aguli magkan. Apaya kasta tilangam nardo lakay. Anya manan ti insawang ti kumpare maya. Bantayan ka kano. Tama nga numaitayab ka. Anya, kasta timbaga na ken ka? Uwan bakit? Ay nawaw, gaputan ako tunga kastamatan ti bagana. No agsasao, kunamlan asino agwapo. Saan mat nga rod takas labunog mati tsuraan na, ha? Unay gan bakit? Bunog ayamit. Pudno mat, kita tilanga na Sigurado masahir tirig na ano mangag na timbagam bakit? Tapno amo na tirik na ti mauy-uyaw. Ha? Nalain nga aguyaw day at tao. Lalaki ngam kasta ti ugal yan na. Mabit man lang takasarita. Ay, saanin bakit? Ang mga nugulo ti pagturuan na. Bagbaga aklaan, tapno mapabainan mat uray basit. Anya di ibagbagam akaslaak maitayab, broly. Ha? Ang angakulaan mo tayo dyan, pare na daw. Panagkunang kadikit na saya at tikas di nga ibagbagam, Ang angaw ko kunak langarutan. Kasla mga asar ka mat. Ay nawa, agkalma ka kadilaan. Kasanong agkalmada tao kat aglablabos ka mat. Sakbay nga agsao ka. Agsarming kapay. Ha? Si kantupay. Aglanglanga ka mat abunog. Ada ka dinangag mo kada kami, Anya? Itaalim masintan lakay. Diyak kayat apa umayam da di abunog dito'y balay. Ay nawa, asino abunog? Bakit? Asino kumapay? Niroli agayim mo, Grabe ka mo tabunog. Pudno man. Kaslabunog jay managuyaw agayim mo. Di ka matanagan, bakit? Saanin ka umay ni Ruli dito'y balay? Friendship over kami mo tayo. Ha? No kasta? Saan kayon nga agayam? Wen, talaga friendship over kami. Diyak kaya ti managuyaw agayim. Narigat ti makaranan niya. Nasaya at mat no kasta lakay. Diyak kayat amakisiningad ka itikas di aklase ti gayam. Lalaki ngam nakauy-uyaw. Inabak na pa iti babae. Uwan nga rod bakit? Saanin, Apulos? Lorna? Siyak nga rod, friend. Ay nawaw! Kumusta kan friend? Long time no see. Kasi ti Apo, nasaya atak matlatta, Jinky my friend. Si Kangay. Nasaya at kami matlaang friend. Pasensya kan Saan kon ana atendaran ti kasar mo? Okay lang friend. Maawatak taadayo tinagtrabahuam. Wen nga rod, makapabannog pa iti trabaho ijay. Dakkel nga agpayso ti sweldo. Ngam nadagsan mo ti trabaho. No kasta, di kan agsubli iti sigud ang nagtrabahuam, friend. Saanan, friend? Aglako aklatan dito'y lugar tayo. Ay wala, mayat nga agpayso ti agnegosyo ditoy. Taman manupay laang dagiti negosyante. Kastamat lang tinapanunot ko, friend. Ay, tinobyo ngay gayam. Awanan, friend. Nabayag ang nagwin naswas kami. Insukatnak iti katrabahuan na. Ha? Day talaang Sa bagay, adi mo ti babbaro dito'y lugar tayo. Ang mga numay sa kadakwada tinakaibatugam, friend. Si kamot ti lumabas, Lorna. Naimbag abigat yun, Nana Iseng. Kastamot kan kabalasang ka. Kano pa'y anagawid ka? Dua alawas kun dito'y, Nana. Dito'y kan nga agnaad. Wan, Nana. Saan ako nga agsubli iti sigud ang nagtrabahuak. Agnegosyo aklaangan dito'y lugar tayo. Ay, mayat ti istor a negosyo. Wan, Nana. Isu ti may sa aplano. Iso na laang ta medyo adayumot ti balayaw. Asidag laang, Nana. Ngamno kas kanya ka bakit? Adayo day jay. Umay kunto i-deliver, Nana. Nanang, asino di palasak kinasarita yung ita? Ni Lorna nakaw. Awan pa asawa na tayo dyan?
Day ta ti Jack Ammo, ngam kaslaawan mo. Itala ang makita ka. Putot ni Simon day jay. Nabayag ijay Manila, iso nga italaang amakitam. Kastagayam. Kurso nadam. Napintas mo, nanang. Siksibay. Kanapudaw si ka. Madlaw nga ay aywanan na ti paghina. Ngam no saan asikati type na, ay awanan Oh, iti kasto akin ang gwapok nanang. Imposible mo. Ano din ang ayatan? Tulungan ka na ating kaong. Ha? Siya gayam ni Rulay. Taga dito mo laang. Nakita ka marigatang ka iti binagka mo. Isong inasigan ka. Itulod ka ng balayaw. Ay nawaw, saanan manong, nakababain mo't kan ka. Awan tirong ba nga pagbain na matay. Pagayatak ti tumulong ka nagitag kasapulan. Anang amin nung ti matay tayo anagan mo. Lorna tinagan ko manong. Pagbagay mo tinagan mo. Mutungin ta sa ako tapagkata ka. Agyaman aklaunay Awan anyaman na ating ka. No awan ti agungal. Mabaling ka ding alaag ti number mo. Tap mo nalakalaan na akong takin ka. Anya? Nakaawag ka matroli, anyat masapul mo. Kasapulak lang ti kasarasarita. Mabalin ti mapandita balayaw. Awan tao ije balay tarimuarak. Anya nga oras nga rin ti panagahawid mo. Diyak pa'y masigurado, apay ka di aya. Kaya't kalaang amakita kin makasarita. Intun maminsan tulatan Ada ngamin tinapanak, katjak mat sigurado no anya oras nga agawid Ayan mo aya. Dito'y ayan tigayam ko. Agpakada akon tani, paypayapayan na kon. Agan-anad ka nga rin dita. Okay, bye. Asino jay imawag, friend? Apay ang masapul nga umadayo kang. Hun ata nakababain mat no madisturbo kayo, Jinky. Asino day jay aya? Ni Rolly, friend. Kaya't nati agdaton kanyak. Ay no, ka-text mo day jay arole. Wen, friend, apay ka di aya. Itapay laang, likli ka mong day jay alalaki, friend. Iti anya aga po aliklikak gitao, friend. Ada ka di tijak amo? Ay, managuyaw day jay abarong. Anya? Inuy-uyaw na dagiti nagbalin nga ex na. Uray siyak mo tidi Kasta unay ti pananguyaw na kanya. Kaslaak kawayan iti imatang na. Ay, una yun. Maditi ugali day di ataong. Iso ano siyak ti sika. Agpanunot ka na saya at friend. Ang mga numadadaal laang tibiyag mo. Okay kakadila ang rulay. Iti pa'y naminsan nga aldaw ang makadlawa. Saan nga rin, nanang? Ay nawaw, anya ti parikot mo. Di mo't ngaminan replyan Lorna dagiti tiksukin kwa na. Agramang tawag ka o di nang sumpata. Ang mga nubise. Likliklikan naklakid di na dya babae. Iti anya agapaw, aliklikan na ka. Saan mo't ngamin nakastoy di damo ang nagamamu kamay. Ay katmapan ka ije balay daa. Saludsudom kan kwa na, no anya ti parikot. Ay, nawaw. Anya pa'y lang ter aramidom dito'y balay si Carole. Apya kastamot yan ti bagbagam Lorna. Kailiw ka una yan. Aya? Adda ka di basol ka. Aday naramid ko at di mo nagustuhan. Nadismaya ak itinaamuak, Role. Ha? Adyan kaya't mo asawang. Sigun itigayam ko kat madikano ti ugalim. Sino gayim mo? Ni Jinky nga inuy-uyaw mo ide. Managuyaw ka mo gayam abaro. Saan mo tin ita? Nagbalbaliw ako. Pasensya kan, Role. Nga magsapul kalaangan iti sabali a pagdatunam. Tasyak, nakapangedeng akon. Awan ti planok ang mga klon iti lalaki akasken ka. Nanang, sabi gusto mo din na paspasama. Apay nga agrungab ka nga Awanin di naman na makalorna. Anya? Nadismaya nga no itimbangan ni Tingkay. Kaya magamit yung kilaytay. No kasta. Agam amuda gayam. Una lang. Ayawan mo, Role. Diyak mo niya taramidak nanang. Ay, katagba akalatan na. Diyak kayo tagbaak. Kaya kumuti makayasawaan niya. Anya nga ron ti maaramidam kat nadismayamot ni Lornaken ka. Diyak mo magayim na gayam ka ni Tingkay. Ay, nanak ko aya.
Di ka ngamin aguy-uyaw iti padam a tao. Dayta nga ugalim ti pakadadaulan ti biyag mo kunak tumag. Lalaki ka, ngam no uyawam ti padam a tao. Abak mo pa'y ti babae. Saan anasaya at ti kasta agalad ti may sa abaraw kunak manaen. Ay, nawaw! Di mo iruruman wano uyawan ti padam a tao. Tapno di kanto agbabawi intun dumtang ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.